Kalau ditanya anakmu suka apa, banyak banget bun sukaannya. Jadi mumet nih Bunda Sela kalau nurutin si doi atau si bocilku ini ya bun. Karena dia itu sukanya tantrum. Sebenarnya itu sepele aja sih yang dipingin dia itu kayak ini, mau beli kuek-kuek, terus squishy ya, pokoknya perintilan-perintilan kecil-kecil gitu. Dia itu sukanya boneka yang kecil-kecil gitu. Kalau nggak kecil ya mintanya yang gede banget kayak gitu. Dia itu paling nggak seneng kalau beli yang sedang-sedang gitu, nggak seneng. Jadi kalau barangnya itu yang mini ya minta yang kecil banget, kalau yang gede ya minta yang gede banget gitu. Iya, ini lagi belanja di Golden Pasar Swalayan. Nah, waktu adik Hilya itu minta apa ya, kayak minta-minta jajan gitulah, minta sama bunda, maksudnya nggak minta-minta ya, karena Islam kan melarang kita untuk meminta-minta. Ya sebisa mungkin lah diusahakan. Kalau untuk anak itu apa sih bun yang enggak, ya kan, yang penting anak itu enggak tantrum, enggak rewel, enggak nakal, enggak nangisan yang pasti ya. Kita mau bayar dulu. Ini bunda beli apa namanya, kue basah, jajan basah gitu ya, beli jajanan gitu. Kalau malam itu di diskon 50%, tapi berhubung ini belinya siang jadi yang nggak ada diskon. Terus ini mampir beli buah karena si doi itu kurang enak badan, dan ditawarin, kamu minta apa sih dek, pengennya apa, maunya apa. Dia itu cuman pengen satu aja, aku mau anggur, tapi yang anggur hijau bukan yang ungu. Ya udahlah bunda, cari-cari. Nah di Swalayan itu nggak ada, dapetnya itu di toko buah pinggir jalan deket rumah. Padahal udah muter-muter ke Swalayan nggak ada. Ya udah deh, walaupun harganya mahalan dikit ya tetap dibeli karena anak kan kepingin. Nah ini waktu teknisnya datang masangin TV yang baru. Alhamdulillah, masya Allah tabarakallah, seneng banget. Jadi si doi itu kan nggak ketergantungan dengan handphone gitu ya bun ya, karena televisinya itu kan sudah connect sama Android gitu. Jadi bisa nyetel YouTube, TikTok, ya video, Netflix, seperti itulah pokoknya. Alhamdulillah wa syukurillah. Dan ini si doi minta minum susu. Udah dulu ya, assalamualaikum, see you, bye bye.